Comme seulement au 98.5. Pierre-Yves McSween. On a l'assurance dépôt ici. T'sais, les 100 000 $ sous différentes formes là, sont protégés. Ça, c'est garanti par l'assurance dépôt. Dans le fond, ce qui est du cash. En semaine, 7h15, 17h25. 15h. L'heure du crime. Et c'est Carl. Lundi 20 mars, ici Valérie Leboeuf. Voici les nouvelles. Bon après-midi, mesdames, messieurs. D'abord, la mairesse de Montréal part en croisade contre le géant Airbnb à la suite de l'incendie majeur. Hostie, elle a vraiment rien compris. Au lieu de faire la croisade, hostie, contre les mesures sanitaires, Chris de cruche! Puis, au lieu de partir en croisade pour le vrai, quoi? Ben, d'accepter qu'il y a des chevaux, hostie, pour des calèches, tabarnak, au Vieux-Port de Montréal, parce que ça n'a rien à voir, parce qu'il y en a un. Lui, tu pénalises, mais tu n'interdis pas le... Ah, ben, nous, on est le marketplace du logement. T'es l'aide d'une marketplace du... Ah, marketplace du logement! Donc, t'es la Facebook du logement, la conne. Airbnb, la cruche! De débusquer les contrevenants. Faut attraper les gens sur le fait. Ben oui. C'est vraiment pas évident. C'est vraiment une crise crise de qui cruche. nous est faite. Pendant ce temps, policiers et pompiers poursuivent leur recherche afin de trouver d'accord. les corps des victimes et le De chef retrouver. de police. Non, non! Hey, retrouvez, vous les avez là depuis jeudi dernier, câlisse, gang d'innocents! Le ministre des Finances, Éric Girard, devrait tenir Ah, sa le promesse de 65. baisser les impôts des Québécois demain dans son 5e budget. Le ralentissement prévu de l'économie semble cependant se confirmer. 1175 jours, 1175 Avec la jours, hausse que à j'entends. répétition des taux d'intérêt, Ah, là, regarde. le ministre des Finances est C'est réaliste. un con. 50 cents le prix du litre de tous les liquides. 50 cents le prix du litre de tous les liquides. De 250 grammes de fromage. 5 $. S'il y a un moment où 10 un le kilo. fiscal serait justifié, c'est lorsque l'économie ralentit. Et même s'il y a un ralentissement, ouais, le ouais. ministre soutient avoir ça été va, prudent grand. et qu'il ne faut pas s'attendre à de grandes surprises. Ben non, t'es vraiment pas là. Fait que tu veux pas les baisser, hein? Tu veux pas l'avoir, les impôts uniques de 25 hein? Pour tout le monde. Pour le commun des mortels, puis pour l'industrie, pour le commerce, Un pour don le... de 10 000 au 10 Pasco 000 Camado 10 000 qui va permettre Camado, à des c'est quoi enfants ça? de faire des activités. Des enfants. camps. Ah oui, oui, quoi? 10 000 pour la famille. Un nouveau rapport du groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat publié ce matin tire encore une fois la sonnette d'alarme 2 minutes, 2 concernant les minutes. impacts Ah du oui. changement Ah climatique. non. Changement de saison. Regarde. Changement de saison, Valérie Leboeuf. Faut vraiment t'éduquer. Valérie Leboeuf, changement de saison. Terrebonne, qu'est-ce qu'il y a, Terrebonne? Hé, Terrebonne, c'est dur. J'aurais dû y rester. On n'aurait pas eu vécu le calvaire de l'assassinat de 18 500 personnes assassinées de la toux au Québec à cause des mesures sanitaires de François Legault. Au cours des prochaines années, une nouvelle commission parlementaire sur Ben oui, l'établissement Mathieu de Taversi, cibles mon intérimaires. Donc, on est dans la foulée. L'intérimaire, justement, toujours dans l'intérimaire. Toujours plus d'action. 3 personnes ont été poignardées ce matin à une école secondaire en Nouvelle-Écosse. Ah La ouais, police bon. d'Halifax indique Je avoir pensais que ça aurait rapidement arrêté un élève été sur au place à Québec. l'école Voyons Charles donc. P. Allen Hey, High School. mais fameux, Les 3 blessés ont été trois transportés à l'hôpital. corbeaux. On ignore dans quel état plutôt ils se Ou trouvent. 3 corneilles. En je France, sais les motions plus. de censure déposées pour tenter de renverser le toujours la gouvernement ont censure, échoué. ouais. L'adoption Ah, forcée ben, sans regardons. vote de la Putain, réforme ça, des c'est pas retraites la compliqué. semaine dernière est Emmanuel donc Macron, compliquée. comment ça se fait que t'as La pas motion de compris? censure prend Hey, 4 Daniel semaines Tarel, de t'as fait giflé, que Chris. seulement T'aurais dû 9 comprendre de voix t'arrêter là, des mais non. T'es pareil comme 287 Justin Trudeau. Il a reçu du gravier en plein visage. Il comprend pas comme son père, Pierre-Éliott Trudeau, c'est-à-dire que Chris lui a reçu des briques quasiment en plein visage pour se faire dire que, regarde, on a d'affaires à être souverain, indépendant, puis que c'est pas vraiment pas toi qui va venir nous dire comment faire puis comment vivre, puis surtout pas de porter un masque, un couvre-visage, annonce puis dans être une vacciné. communication interne du PDG le licenciement de 9 000 employés dans les prochaines semaines. Pour qui? Ça s'ajoute Quelle aux compagnie? 18 000 pertes d'emplois annoncées en janvier dernier, un record dans l'histoire de l'entreprise. Quelle entreprise? Les nouveaux licenciements visent les services infonuagiques AWS, les ressources humaines, les Ah bon? équipes publicitaires et la plateforme des jeux vidéo en direct Twitch. Vous écoutez Twitch? Cogeco Nouvelles. Ubisoft? Ah non, mais c'est quoi Twitch? Twitch, c'est drôle. Justement, il y a Alison du New Brunswick de TikTok qui voulait aller à Twitch. J'ai fait comme, va pas à Twitch. Regarde, les plateformes actuelles, là, Facebook, il y a Instagram, TikTok, puis Twitter, puis YouTube, sont géniales. 4 degrés du soleil mercredi, maximum de 3. Présentement, généralement nuageux sur Montréal. Le mercure est à 5 degrés. 6. 98. C'est vrai, je suis devant le soleil qui est... Ah, si... Non, vraiment gâcheuse de portée, là. Calice de crotte tactile de merde. Tabarnak, que c'est con!
Hostie, tu fleurs, hostie, moindrement ta peau, hostie, sur le calice d'appareil de téléphone. Hey, il faut que ça change à un autre écran. Regarde, j'ai pas demandé d'être à l'autre écran. Apple. Ben, dis-moi pas aller sur le bureau. Hostie. Tout ce que je t'ai demandé, c'était de revenir là. Tabarnak, ça te tente d'être proche de mon véhicule. Moi, il y en a, là, du monde, là. Il y a rien à faire, là. Puis là, 15h05 minutes, là. Ben ouais, tu peux ben ouais, qu'est-ce qu'il y a? Oh, tu passes où, grosse affaire. Hey, regarde, c'est toi qui es proche de mon char, le grand, là. Christ, c'est donc insignifiant de voir les gens qui sont... Faut se coller sur l'objet, faut se coller sur l'humain, esti. Parce que vous voulez tout savoir. Le Québec maintenant. Au réseau Cogeco, voici le Québec maintenant. Le Québec maintenant avec Patrick Lagacé. Votre point de repère. Embrochu. Le Québec maintenant. En 1175. Non, tu viens vraiment pas, là. Tu pars vraiment mal, ton... Je viens de chanter La balade des gens qui sont pas heureux. Et on se met en mode fleur bleue pour ce lundi 20 mars 2023. C'est la journée internationale du bonheur. Et tout au long de l'émission... Je prenais à peine de dire c'est tout le contraire. Finalement, c'est le 1175e jour. Comme de quoi que moi, je me rends compte que, hostie, après ce que Pascal Nadeau disait à minuit 15, à minuit 30, je ferme la télévision. Calice, on va être dans la merde cette année. Finalement, on est dans la merde 3 ans et 79 jours plus tard. Une recette du bonheur, hein? Rire, la campagne, le sommeil. Rire, la campagne, attends, la campagne. Tu parles de quoi, la campagne d'élection? Vu des amis, moi, pour moi, ça fait partie du bonheur. Je t'ai même vu en train de... C'est la partie du bonheur ou la mélodie du bonheur? J'étais en train de me maquiller, puis là, j'ai eu comme un... Tu sais, quand t'as juste comme une... COVID-19! D'un coup, je vois Patrick Lagacé au restaurant, mais pourquoi je l'avais mis? Aucune logique. Ça me surprend, tu l'as reconnu, il devait porter un masque. T'as pas d'avoir une vie différente? Non, c'est ça qui arrive. Mais bref, j'ai vu une amie autre que Patrick Lagacé. Ah oui, t'as fait ça. C'est bonne. Puis moi, ben, c'est simple, hein. Le bonheur, là, c'est d'être avec mon chum à la maison, de planifier le souper, c'est de porter un masque, puis hostie au couvre-visage, et hostie, on a des vaccins, puis on est prêt d'écouter la télévision. Travailler dans un milieu qu'on aime. Inclus là-dedans. Ça va? C'est fin. Chacun a sa recette. Moi, j'ai été marqué il y a près de 30 ans. Foglia avait fait, Pierre Foglia dans la presse avait fait une chronique sur les enfants malheureux, puis il avait donné sa recette du bonheur, puis ça tenait à 3 ans. Les enfants malheureux, finalement, c'est les humains malheureux. Mais là, ça c'est derrière! COVID-19! C'était hier, Sunday, donc tu ne joues pas, on est lundi. Alors, qu'est-ce que tu comprends pas, c'est chaud. Wake up! Lasagne depuis 24 heures. C'est la lasagne au fruits de mer. Oh non, pas la lasagne au fruits de mer. Non, de la lasagne tout court. De la peu est bonne, la lasagne. Ouais, si vous voulez la recette... Avec un accent. Oui, avec un accent. Sais-tu quoi? Celui qui a la personne qui a le plus beau des accents du New Brunswick, c'est Alison sur TikTok. Il n'y a rien à faire. Une belle, jolie blonde. Je sais pas quel âge qu'elle a, mais je sais qu'elle vient du New Brunswick. Mais elle a tout un superbe accent. C'est tellement beau de l'entendre parler français. Mais surtout... c'est drôle, elle a réussi pourtant hier, lors d'un direct, j'ai écrit quelque chose parce qu'elle dit « Bonsoir le monde ». Puis là, je finis par taper finalement, dimanche au soir à la Châteauguay, les pieds pendant au bout du quai. Elle a répété, littéralement. Hey! 85 785, 85 785 km. Décumulé au compteur. Au
se trouve, internationalement parlant, là, belle nouvelle comme de quoi que tout ce beau monde-là, là, tous les élus, là, qui ont été supposément élus de façon démocratique, allant de Xi Jinping à Kim Jong-un, à celui du Sud, M. Hyundai, que ce soit le Japon, que ce soit qui d'autre qu'il y avait? Vladimir Poutine, Volodymyr Zelensky, Joe Biden, hein? François Legault, hein? Angela Merkel, Olaf Scholz, la bombe, Marchand. Coderre, mais bon, c'était déjà là, vous avez réélu de définitive stupidement Plante 2 fois. Moi, je l'avais mis une fois, mais gars, il fallait la sortir. Ben non, vous décidez qu'elle avait bien fait avec les mesures sanitaires, quand il fallait comprendre depuis le début que c'était un passeport sanitaire qu'on avait besoin tous pour voyager à l'extérieur de notre pays. Puis évidemment, exception faite de certaines personnes dont le métier, à un moment donné, c'est de voyager continuellement. Mais cette passe sanitaire-là, par exemple, promet à peu importe à l'endroit où elles sont rendues, cette personne-là, ben, de prendre soin qu'au bout de 3 mois, ben, si elle est aux États-Unis, la personne, ben, écoute, elle prend un test. Il faut qu'elle se refasse vérifier. Puis c'est prévu que c'est gratuit, les tests, à savoir s'il est négatif. De toute maladie, quelle qu'elle soit contagieuse. Et voici, vous pouvez partir et voyager. Est-ce que vous êtes en retour de chez vous? Ben, vous êtes en retour de chez vous. Vous allez au Québec. Vous êtes bon pour aller au Québec. Puis l'inverse se fait, comme je disais, tu sais. Moi, pris pour aller dire, parce que ça me tente de justement rejoindre finalement les gens que je me suis fait ami par le biais de, le tout début, le premier excellent réseau social mondial qui est Facebook, mais qui est devenu des fois un petit peu Instagram, qui est devenu un petit peu des fois TikTok, qui est devenu un petit peu des fois Twitter, mais qui est devenu surtout un petit peu des fois YouTube à travers le temps. Évidemment, depuis la création de chacun d'entre eux, là, tu sais. Mais pas capable, de comprendre que c'est ça, tu sais. Moi qui veux voyager, ben j'aurais décidé de dire, regarde, j'ai envie de les rejoindre justement dès le départ, là, dès 2020, là, dès le vendredi 13 2020, là, dès que moi j'ai fait des demandes en ligne, là, pour passeport, pour mes certificats de naissance, pour avoir des papiers, des permis de conduire en bonne et due forme, mes impôts, autant fédéraux que provinciaux, quand dans le fond, normalement, j'ai toujours dit qu'il fallait que j'en ai juste un impôt. Parce que pour le vrai, le passeport, c'est ça. Regarde, c'est le plus beau des passeports, le passeport sanitaire. Puis pas une confirmation qu'à l'intérieur, c'est comme, hey, ça s'appelle, faut qu'il y ait tous les vaccins, là. Celles que vous décidez, là, que ce soit la rubéole, la variole, que ce soit la grippe, que ce soit... Regarde, non, c'est pas ça la confirmation, je disais. C'est tout à fait ce qu'il y a de plus raisonnable afin d'éviter, justement, mondialement parlant, toute épidémie, toute pandémie, de quelque maladie que ce soit. Il faut que tu aies, c'est quoi de dire, un bilan de santé, ça va de la chlamydia, ça va à l'herpès, donc un feu sauvage, ça va à ce que tu as la grippe, la toux, ou ne serait-ce qu'une pneumonie, une bronchite. Toutes ces maladies-là, c'est tous des maladies contagieuses, puis qui peuvent amener à une... C'est quoi de dire? À ce que les gens, si vous allez me dire, c'est bien banal, un feu sauvage. Ouais, mais c'est bien banal, un feu sauvage. Mais c'est pas agréable pour personne de l'avoir. Fait que c'est clair que moi, j'ai pas d'affaires à décoller. Peu importe le moyen de transport, j'ai pas d'affaires à partir du Québec, peu importe de haut du Québec, puis d'aller, mettons, en France, aller rejoindre, mettons, Sabrina,
ou encore aller rejoindre Trevor Roy, toujours en France, ou encore Nathalie à Côte d'Ivoire, ou encore Isha au Cameroun. Non, je peux pas. J'ai l'herpès. Aussi plate, ça peut se paraître. Ils vont me dire, ouais, mais là, il n'y a pas la grippe. Il n'y a pas la toux. Il peut y aller. Non. Faut que je m'isole. J'ai pas, pour je ne sais quelle raison, bon an, mal an, sans m'en rendre compte, je vais faire ça de même avec le pèse buccal, mon feu sauvage, puis je vais, mettons, l'étendre à je ne sais qui, au passage, sans penser. Non, regarde, t'es aussi bien, regarde. Évite d'être contagieux. Je n'ai pas voyagé, j'ai pas allé les rencontrer. Même si je sais bien que vous allez me dire, ben ouais, ben là, tu dois être capable d'être prudent et de pas les embrasser. Non, la question n'est pas là. C'est juste comme je dis. Qu'est-ce qui me dit que je serais pas en mesure, parce que, bon an, mal an, j'en ai jamais eu de feu sauvage, mais ça doit sûrement être le genre de truc que, tu sais, mine de rien, les gens doivent, tu sais, comme, tu veux te l'enlever, on dirait, j'ai l'impression, tu sais. J'aurais tendance à me dire, si j'en avais un, j'aurais tendance à comme... pas vouloir, mais tu finis par le vouloir, le toucher, fait que, qu'est-ce que je ferais? Bref, moi, je considère que c'est tout à fait, c'est ça, je dis, depuis les 1175 jours, je ne cesse de vous dire, mais pour être exact, depuis le fameux vendredi 13 mars 2020, que je vous dis comment il faut procéder, puis vous faites tout croche, puis vous faites tout l'inverse. Moi, d'avoir vu en 2020, Valérie Plante, d'avoir vu des chevaux se rerler, là, justement, à cet automne-là, je sais plus avec exactitude, j'étais à pied, cette fois-là. J'en revenais pas de voir les policières de la ville de Montréal. Il aurait même bien juste manqué qu'il y ait des masques au visage, puis ça aurait été le comble de voir que toi, fini par je ne sais quelle putain de parole que tu as eu justement dans toutes tes rencontres de COP15 ou de ci ou de ça, là. Pour arriver puis finir par te dire, OK, finalement, Paul Arcand a raison, on finit par dire à la radio, c'est quoi de le dire, tu veux quoi, des robots comme chevaux? T'as fini par interdire, puis que pour le vrai, pour y avoir été l'année dernière, en 2022, pour le temps des fêtes, avoir été à la ville de Québec, j'ai été surpris de voir que la bombe et Marchand, elle va pas suivi ton pas. Elle va pas suivi la ville de Québec, la ville de Montréal. Québec, la ville de Québec, eux, ont des calèches. Même en hiver. Mais Chris, toi, hostie, tu t'en vas, puis tu réussis, tabarnak, à faire en sorte d'interdire le fait que quelqu'un puisse faire de l'argent avec une calèche. Pourtant, sacrément, comme je dis, je ne cesse de dire qu'il y a Cavalia à Laval. Il y a ça. Je me dis, pourquoi vous avez été jusqu'à là? Comment ça se fait que vous avez réussi à aller jusqu'à là? Pourtant, vous avez réussi à ne pas faire la gaffe. Finalement, on interdit les pitbulls autant à la ville de Québec, autant qu'à la ville de Montréal. Finalement, on élimine de toutes les villes au Québec, parce que non, ça vous avez réussi, mais non, vous faites des moments où vous êtes tellement là, mais il y a des moments où vous n'êtes pas là, mais c'est que vous êtes pourtant aussi là, d'être conscient de le faire. Pourtant, je pourrais revenir en arrière, puis de me rendre compte, regarde, François Legault, quand dès le départ, le premier mois, que tu vois que le confinement fonctionne pas, François Legault, le calice, regarde, t'as pas besoin de McCann pis Chris, t'as pas besoin de Dr Horacio Arruda à côté de toi pour te dire que, regarde, tu vois bien, ça marche pas, là. Ça marche pas. Il y a eu des cas pareils, il y a eu des décès pareils, malgré toutes tes tentatives. Puis là, on n'est même pas à l'idée que t'as forcé les gens à porter un masque, là. Non. T'as fait juste, on confine 8 millions d'habitants.
Puis voyons ce qu'on va faire. Un mois après, moi le premier, on te revient tous en disant, mais là, regarde, tu vois bien, ça fonctionne pas, là. T'as eu des cas pareils, là. T'es pas venu avec, au contraire. Toi, tu viens après un mois, c'est plutôt, hey, on en prend un deuxième, puis après le deuxième, tu te dis, on va en prendre un autre. Un troisième. Chris, à un moment donné, là, lequel de toutes nous autres est le plus entêté, là? Vous êtes tous entêtés. Comme je disais, ça va jusqu'à toi, Emmanuel Macron, Justin Trudeau, Boris Johnson, Angela Merkel, Joe Biden, at the fucking Bavière, à la Bavière, que vous êtes, c'est quoi de le dire? Vous étiez supposé d'être à la Bavière. Un endroit où ce que, considéré comme étant, justement, les Illuminati de Bavière. Donc, autrement dit, ceux qui sont supposément en savoir. Ah, regardons ça. Je sais bien qu'il n'y a pas de signe d'Illuminati. Je sais bien qu'il n'y a pas de signe maçonnique. Il n'y a pas de ci, il n'y a pas de ça. Mais, en reste pas moins que la Bavière, en Allemagne, ou en tout cas dans une région de l'Europe qui fait le centre et le cœur de l'Autriche, la Hongrie, la Pologne, l'Allemagne, la Bavière. Tu sais, même tout le monde reconnaît à dire que ça a l'air qu'il y a eu des gens, des êtres humains qui se sont identifiés comme étant des Illuminati. Voici probablement le premier groupe, là. Après ça, t'as les francs-maçons. Puis là, t'en as d'autres, semble-t-il, là, les Bones and Skulls, ou en tout cas, regarde. Je veux dire, bref, c'est pas tout à fait vrai, pas tout à fait faux. C'est pas voici tout d'un coup, mais c'est une petite belle coïncidence que pour le vrai, moi, je suis en train de me dire, c'est que de toutes vos rencontres, je ne cesse de dire que moi, pourtant, j'aurais pu y avoir accès, que ce soit vos rencontres à tous ce qu'on appelle les fameux sommets, là. Que ce soit le sommet des Amériques à Toronto il y a plusieurs années, que ce soit le sommet que même à Seattle, j'ai entendu dire qu'il y avait des manifestations qui étaient vraiment catastrophiques, esti, du temps que justement, en 1994, esti, garde, c'est pas dur, en plus avec la montée de Kurt Cobain, puis Nirvana, puis de ses chansons, puis garde, ça révolutionne tout, Seattle, esti, ils ont reçu eux autres aussi, un autre esti sommet, des G7, des G8, des whatever, puis les autres aussi, façon de parler à l'époque, c'était peut-être pas, non, Monsanto, mais c'était peut-être le pétrole de telle affaire du Texas, tu sais. Non, sauf que vous autres, comme je dis, vous êtes là, mais vous prenez finalement des décisions toujours finalement brièvement connes. Vous la faites, la sélection naturelle. Comme je dis, Valérie Plante, Denis Coderre, Justin Trudeau, François Legault, vous les avez vus, les coalices de plans? Pour le pont Champlain. Comment ça se fait qu'il n'y en a pas un qui a allumé de toutes vous autres, là? Puis de revenir, il n'y a pas un enfant de vous autres. En plus, pas capable, parce que vous êtes revenus, hey, on a un beau plan, on a un beau pont. Le pont Champlain, il va y avoir de la luminothérapie. Concept génial, tout nouveau québécois. Parce que ça doit être un Moment Factory, je pense. Qui s'est organisé parce qu'il avait déjà illuminé le pont Champlain. Le pont Jacques-Cartier. C'est pas une question de pas être en fierté, mais Chris, regarde, comme je disais, Jean-Marc Parent l'avait prouvé, façon de parler. Je pense que c'était Guy Corbier qui était justement à la tête, finalement, de Hydro-Québec à ce moment-là. À défaut de Sylvie Brochu, mais Jean-Marc Parent, avec son émission, l'heure GMP, Flash tes lumières. Ce que le monde a vraiment fini par dire, c'est que pour le vrai, flasher les lumières, faire clignoter même les lumières de chez soi, prendre l'interrupteur puis l'allumer, l'éteindre, ouvrir, éteindre, on-off, on-off, on-off. Flash tes lumières. C'est la pire des affaires à faire sur ça. Fait que là, t'as de la luminothérapie. Puis là, vous vous dites toujours ça au nom de la science. Ah oui, la science du Québec est vraiment tellement bonne. Le consensus scientifique, ah oui. À qui tu te fies? T'sais? Moi, je me fie bien plus, d'une certaine manière, c'est parce que vous êtes alarmiste des deux côtés.
Il y a des gens que c'est parce que... Non. Il y a juste des alarmistes d'un seul côté. Puis moi, je me rends compte, c'est ça qui arrive. C'est qu'il y a un clan d'alarmistes qui a toujours existé. Puis il y a des gens comme moi qui sont justement des rassurants. Je suis une personne rassurante. C'est... Pour moi, je vois pas ça, une catastrophe. On sait tous que le Japon, que la Turquie, que d'autres places du monde ont des volcans, ont des tremblements de terre, ont des ici. Nous, on a des tempêtes de neige. Puis, tu sais, c'est tout connu du grand public. Mais on dirait qu'il y a juste bien vous autres qui ne veulent pas le voir. Moi, j'avais tellement plutôt bien vu. Au contraire, hey, c'était l'occasion qu'en 2020, c'est justement que le Québec soit souverain et indépendant. Puis que justement, et l'endroit que j'avais dit, par excellence, là où la paix règne et l'harmonie, que justement, une femme peut s'avorter, qu'un homme puisse vouloir se marier avec un autre homme, que, tu sais, que les droits et libertés sont vraiment l'endroit où ce qui sont les plus respectés, puis que la personne puisse être euthanasiée si elle en veut, puis que, bon, regarde, c'est sûr que c'est particulier, là, mais je l'ai toujours dit que oui, regarde, rare, mais il y a des gens qui naissent, l'âme de cette personne-là est tout à fait femme ou homme, mais Christ naissent dans le mauvais corps. Moi, j'ai toujours dit. Puis ça n'a rien à voir avec la génétique. C'est vraiment... C'est quoi de dire? C'est là où la différence. C'est qu'il y a... Sauf son art. Mais que, regarde, ça te tente pour le vrai. De changer de sexe, c'est quoi de le dire? T'as beau être né en homme, mais que tu sais que toute ta vie, t'étais une femme, puis que, bon, tes parents n'ont pas voulu te croire, ben, regarde, moi, puis vice-versa. J'ai pas de problème avec ça. Puis j'ai toujours eu pour me dire qu'au Québec, ben, sacrément. Oui, s'il y avait un endroit où c'était possible de pouvoir changer de peau, c'est comme de dire, ben, c'était bien au Québec. Ben non. Ah, pourtant, je voulais justement pas venir ici. Particulièrement, c'est con parce que je sais que j'ai déjà mes affaires. Je sais que c'est parce que je suis devenu vraiment très, très, malheureusement, routinier pour faire mon émission 15h l'heure du crime, là. Mais... en principe, je ne devais pas m'arrêter au dollar. Moi, je voulais vraiment continuer. Pour pas faire justement la gaffe de me dire, ah, je viens ici. Parce que j'ai vraiment absolument rien besoin ici. Au final, j'avais déjà tout fait. Là, je vais le regarder. Je vais prendre la peine. À 97. Puis il est déjà à quasiment 40% en une demi-heure. Ça me... c'est mal fait. Sérieux, c'est mal fait. C'est hyper trop carré pour rien. Puis vous pensez tellement bon. Puis vous avez même pas le trottoir que vous avez fait. Ah, il est super beau le trottoir, mais il n'a pas été dégagé aucune fois durant l'hiver. Ben que nous sommes encore, là. Mais il n'a pas été pelleté. Il n'y a eu aucune personne qui... Il n'y a aucun employé, là. Il y a même encore là, je vais aller plus loin, il n'y a surtout pas les propriétaires, parce que ça semble, tu sais, il y a ces deux propriétaires, là, tu sais. Ouais, pas capable d'allumer tabarnak que tu pelles. Regarde, ça prend pas... En tout cas, ça a l'air que ça prend des cours d'intelligence. Non, regarde, garage, ça a l'air de rien. Il y a un petit couple qui me regardait, que probablement il devait se dire, il est-tu en train de parler tout seul? Il est fou, Amnesty, lui. Non, je parle pas tout seul, je parle avec quelqu'un d'autre. Ben, en fait, je parle, et j'ai toujours parlé fidèlement de ce quelqu'un d'autre, là, ça s'appelle François Legault. Ah, c'est le COVID-19 qui s'en passait. COVID-19! J'espère qu'il l'a entendu, là, ce petit sans dessin. Pourtant, les fenêtres sont fermées. On entend le moteur super solide.
petite bozo. En plus, tu t'en viens quasiment à côté de moi. T'es pas sérieux? C'est trop drôle. Évidemment, priorité pour l'autobus, c'est de cette marbre. Ça n'a pas de crise d'allure que vous faites des intersections à l'air con. Qu'on fait du stop! Là, elle comprendra pas pourquoi. Mais c'est simple. 15h30. À cause que toi, la cruche de calice, t'as pas encore compris que t'as accepté finalement l'ordre mondial. Hein? Ah ouais, fais-toi piquer, porte un masque, puis porte un couvre-visage. J'ai peut-être... Là, je vais faire... L'aérobie. C'est le contact avec les autres. Il se met à avoir des amis, il se met à avoir un réseau. Et on va dire aux gens de l'étude, je me sens toujours seule et isolée. Mais sa vie avait augmenté comme de 7 points sur l'échelle qu'ils font. Là. Ça avait augmenté beaucoup à cause des relations. Cet exemple-là montre à quel point les conclusions de l'étude sur le bonheur de Harvard. Plus tu as des relations significatives avec des gens, plus tu as de chances d'être heureux. En fait, ce que ça dit, c'est que des bonnes relations, ça nous rend pas seulement plus heureux, ça va nous amener à vivre plus longtemps en meilleure santé. Alors, les relations sociales augmentent les chances de survie année après année de plus de 50 Et quand tu as moins de connexion avec les gens, que ce soit au travail, des étrangers, les amis, la famille, le couple, moins de connexion, tu as un taux de mortalité chez les hommes qui est 2,3 fois plus élevé et chez les femmes 2,8 fois. C'est pas rien que ça, c'est l'étude qui dit, c'est pas des chiffres que je prends comme ça. Parce que l'étude n'a pas tort. Jeanne Calment, c'était Jeanne Calment, c'était quand même. C'est comme si dans les connexions, c'est vraiment des remparts. Il n'y a pas d'autre homme. Toutes les crises qu'on peut affronter. Vous le faites exprès. Vous le faites exprès. Vous le faites exprès. Qu'il y ait de la croissance et qu'il y ait du changement. Vous le faites exprès. Il n'y en a pas d'urgence. Je préfère 10 chroniques là-dessus tellement j'ai. Il n'y en a pas d'urgence. Je vous recommande. La Gazette 49 fait ça pareil. Des exercices de même. Entretenez votre muscle social. Prévoyez un événement. Prenez le téléphone ce soir pour appeler quelqu'un que vous appréciez, que vous aimez, que vous les remerciez. Soyez reconnaissant. Non, moi j'ai appelé, on s'appelle juste à nos anniversaires parce que là, vous voulez pas que je la voie parce que vous êtes tellement timbrés que vous pensez que vous êtes jamais habitués. Le livre s'intitule The Good Life et c'est basé sur la grande étude, la plus grande étude. Ça doit être comme le secret, comme la prophétie des arbres. Merci, Pat. Au retour, c'est Ricardo qui est avec nous. Oui, Ricardo. Le bonheur lui-même. Le bonheur sur 2 pattes, comme ma mère disait. À la limite, c'est homosexuel. Marie accrochage à gauche. Non, mais il est très super. Il est très super. Les communes de l'Ouest seulement depuis Angrignon. En direction Est, ça s'installe au niveau de Normand. Et c'est l'échangeur Saint-Pierre pour le pont Merci. Samuel de Champlain à 3 tunnel à Pontaine. On est à Curato. Vers Montréal, c'est la 132. Cabane de la Repentigny. On est à Henri-Bourassa. Métropolitaine Ouest, c'est à partir de l'Accordaire. On a eu accrochage à Iberville. C'est terminé. On ralentit ensuite entre les 215 en direction Est au ralenti de Cavendish jusqu'à Saint-Laurent et à l'approche de l'échangeur Anjou. Descarines, tunnel Notre-Dame-de-Grâce en direction sud, première portion. 13 Nord, ouverture pour le pont Bisson. Ensuite, de Courval, l'autoroute des Laurentides, secteur Curé-Labelle et au niveau de Blainville. Faites fructifier votre épargne tout en profitant de la vie avec un compte d'épargne Momentum Plus de la Banque Scotia. Visitez Momentum Plus. Quelle sera votre prochaine aventure? À voir, à faire, à vivre. James Bond, il vient d'Anjou. Rencontrer des centaines d'exposants avec les meilleurs équipements plein air et des expériences de voyage qui sauront réveiller votre passion pour l'aventure. Découvrez le camping, le kayak, le rafting, la plongée et les aventures les plus tripantes à vivre au Québec et à travers le monde. Planifiez l'ultime aventure. Tout ça au Salon Aventure plein air. Ce week-end, au Palais des Congrès. Il fallait que je porte un masque, un couvre-visage, à vivre. ou un vaccin, ou encore avoir un QR code pour voyager. Et ça, c'est le Sandrino Assistance. Réno Assistance de d'abord! Concentrez-vous sur... Oui, depuis que j'ai dit la réponse. Ben oui. Justement, libérez-nous de la CAQ! Good job. Libérez-nous de la CAQ! Libérez-nous de... Libérez-nous de tous les élus! Défenseurs de la LNH. Émission culte de motard. Oh, Trudeau! Les autres, c'est le libéraux. Ça va? C'était le... Je le répète à l'instant. Meilleur pointeur chez les défenseurs de la LNH. Émission culte de motard. Émission culte de motard, c'est quoi? C'est pas Sons of... Eric Carl, Sons of Anarchy. Oui! Quoi? Eric Carlson!
film de quoi? De Son of Anarchy. J'ai jamais regardé Sons of Anarchy. Ah, tu capoterais sur Anarchy! C'est Anarchy ou Anarchy? Bon, Anarchy, bon. Un heure de je vais te montrer c'est quoi. Non, une heure, t'as pas besoin. T'as juste assis à la ligne droite. Vous avez tout devant vous. Un téléphone, un ordinateur ou je ne sais trop quoi. Ah ben, encore du Green Day. Au 99,9. Mais c'est ça la beauté de ce 52 023 à partir de seulement 298 $ aux 2 semaines pendant 24 mois avec un contre-qui, Lexus Laval. Roulez avec nous. Roulez en Delary. Profitez de votre coût avec Clôture Prestige. Évitez les délais et obtenez votre soumission gratuite dès aujourd'hui. Clôture Prestige. Le maître de la clôture au Québec. Ah, pas sûr. Parce que vous voulez tout savoir. 98.5 Art et spectacle. Le Québec. Voici un canal dégueulasse. Oh! Bon, ben, je connais pas. Ça va pas bien. C'est plate en crise, ça. C'est la Journée internationale du bonheur. On s'est dit, bon, ben, on a regardé le calendrier. On va faire une émission un peu spéciale sur le bonheur. On va parler d'autres choses. Et quand on a commencé à brasser nos mélanges, on s'est dit, qui est heureux? J'ai pensé à Pierre Gingras, notre chroniqueur au vivant, qui va être avec nous un peu plus tard à l'émission. Et le nom de Ricardo Larrivé et Hortonti. Ben, Ricardo est probablement la personne qui sourit le plus sur la Terre. C'est drôle parce que j'ai lu un article récemment où il mentionnait, je pense que c'était après son apparition à la Vraie Nature, où il disait que, dans le fond, il était comme presque obligé de sourire. Et je me demandais si le sourire amenait le bonheur. Bonjour, plus Ricardo. elle était grosse, plus elle avait des codes d'écoute. Mais t'as pas tort, hein? C'est un effet d'entraînement. Ah ouais? Mais tu sais, ça, là, parce que ça, je me suis même déjà fait reprocher au début de ma carrière. T'es tout le temps de bonheur, de bonne humeur, t'engueules personne. Je dis, oui, mais tu sais, on est obligé d'être en Christophe pour arriver à ses fins? Je pense pas. Mais je pense que il y a peut-être certaines personnes qui ont une prédisposition, je sais pas si c'est génétique, au bonheur, à la joie, à l'émerveillement. Il y a ça, mais les deux. Il y a quelque chose là que je dis. Le Québec est à l'image de François Legault, un malheureux ici, qui veut pas... des environnements plutôt négatifs et qui font des effets extraordinaires, mais l'inverse est vrai aussi. Puis tu peux avoir un tempérament hop ta vie, mais sans... Ben, fallait que je le fasse, fallait que... Parce qu'à un moment donné, je me suis posé la question justement parce que est-ce que c'est important pour toi de trancher ou pas? Puis je comprends que non, et puis je le comprends fondamentalement. Mais justement... Pas compris sa question, là. Je pense pas que ce soit un problème, au contraire, mais à un moment donné, ce personnage de Dimitri avec sa poupée brillante, il y a le... Est-ce qu'elle brille ou pas? Et à un moment donné, sur scène, le public, 100% du public... Lui, il a vraiment tout un accent bizarre. Sur scène... 100% du public, ou alors il y a un truc qui s'est passé, mais tout le monde voit quelque chose briller. Ouais, il y a un truc qui se passe, c'est que t'es pas là. Bon. 102,1. Le compte d'hydro va bientôt exploser. La compte de Sophie Brochu. On va pelleter pour aller travailler. Et de Lego. On va changer le maillot pour le manteau. Et les glissades d'eau pour les descendre. Pour le manteau que j'ai de leur amour que tu ne peux pas comprendre. À cause d'un confinement. Et qu'on passe plus de temps ensemble à s'aimer. On va se faire des bons soupers, à se regarder dans les yeux juste avant de se retrouver. J'improvise au fur et à mesure. Voilà, on vient de voler. On va se réchauffer en dessous de la petite couverte de laine. On va s'aimer. Oh, la petite couverte de laine. J'ai justement mon petit plante que c'est tombé con. J'ai donc pas le droit d'être ici. S'il va y avoir un incident tellement catastrophique. On va se cajoler. Oh, mais c'est sûr. La seule chose que je peux avoir, c'est surtout de l'estime de gros. Grosse amende super salée parce que Valérie Plante m'a vu. François Legault. Oh non, la police. Oh non, on l'a donné une ticket. En parlant de face à Legault. Et c'est la plus laide et la plus hypocrite. Gardons les doigts
l'atmosphère d'été. Oh! C'était pas mauvais. Influencé sans jamais s'avouer. COVID-19! Ah, c'est retourné. Oh, c'est grand. 103,3. Le boutinier! Ah, François Legault vient de donc me le dire. Hey, Georges Larac. Hey, Hugo Girard. Hey, Georges Saint-Pierre. Venu me dire à 2 pouces du nez de me porter un masque ou un gros visage ou d'être vacciné. Vous allez avoir justement mon point entre les 2 yeux, soit sur le nez, et vous allez voir que vous avez manqué de respect solide. Vous aurez contribué à ça, je veux dire, à quel point ça peut faire mal un point sur le nez. 103,7. Annie Da Silva, qui est toujours bien intéressante à entendre. Elle va parler du mois de l'alimentation et particulièrement des troubles alimentaires. Oui, l'anorexie, la boulimie, et continuellement pas faire d'exercice, mais de dire je vais manger tous les produits hostie que il n'y a pas de gras, il n'y a pas de ci, il n'y a pas de ça. Mais finalement, Chris, gars, mange donc. Ah, ben non, regarde, je prends du Pepsi diète, c'est correct. Mais non, prends-toi justement du Pepsi bien ordinaire. Prends-en juste moins, ça va bien aller. Oh, les Québec, voyons, 105,7. Ainsi soit-il, les masques, les couvre-visages et les vaccins ont tué des millions et des millions de gens sur la planète Terre et 18 500 au Québec. Je l'entends frapper dans mon cœur qui se durcit et j'y alors que j'avais raison d'avoir. Je veux pas essayer de changer mon comme ça au 7 mars 2021, décédé de nature pour avoir été vacciné. Je l'entends frapper dans mon cœur qui se durcit et j'y alors que j'avais raison d'avoir. Bon, bam, bon. J'avoue qu'elle est vraiment bonne. Peu importe la langue que c'est, là. J'avoue qu'elle est capable de réellement, elle, très bien articuler, contrairement à moi. Mais je la mettrai pas là, tout le long. Ça m'intéresse pas, j'aimerais autre chose. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Oh, glorious. Oh, la gueule de Roxane Bruno! I had to do a little selling, but after some selling, they came around, and it has been a glorious experience for me. Well, let's talk about the morning show. Ah, ben, tout aussi plate que les evening shows, les night shows. Amazing dynamic people has got 580. to add to the conversation. It gets, thrown off because of these silly comments of people who think they can be judgmental like that. Well, and the thing is, too, it gets to you because your job for sure, is to engage with the public. Our jobs are at a different level to engage with the public. And so there's nothing you can just turn it off and ignore it and don't read the comments. But that's actually counter to what my job is. My job, our jobs are to engage and find out what people are talking about. So it...
than his secretary. More than the firefighters. I mean, are you kidding me? Le 660 à 15h15 minutes! Et c'est Carl! Déplacement ce lundi 20 mars 2023. Michel Caron, le seul et unique, est au centre de surveillance 514-790-0231 pour le joindre. Si vous êtes témoin d'un événement sur le réseau, n'hésitez pas. Vous êtes nos yeux et nos oreilles. Si c'est le bouchon! On va essayer de faire ça ensemble la congestion possible. Anale vers la rive sud, vous êtes et nasale. Une quarantaine de minutes. Et peut-être buccale. Souligny est oral, c'est plus rapide, d'une vingtaine de minutes environ. Oh, en parlant de Montréal, la congestion commence à l'avenue de la métropole sur l'autoroute Jean-Lesage. Il y a de la congestion sur la 132 Est. Jeff Bezos et Amazon. Ensuite, le ridicule sans essaie de sourire. Samuel de Champlain vers la rive sud. Tellement timbré. À partir du boulevard Lafayette, un peu avant. Avenue Atwater, pardon. Et par la 15. Et bien cordé jusqu'à la sortie de l'île des Sœurs. Au ralenti jusqu'aux Estacades. Vers Montréal, le pont Champlain, c'est bien. Pont Mercier vers la rive sud. La congestion commence à l'autoroute du Pas capable d'avoir de l'essence. Particulièrement jusqu'au boulevard La Salle, ça devrait en avoir là, automatique. Vers Montréal, c'est bien. Avoir sur la rive sud, on a de la congestion sur l'autoroute 38 de la montée de Montarville jusqu'à la 116. Sinon, un peu de volume sur la 116 au secteur de Saint-Bruno et Saint-Basile, mais rien de trop grave. Autoroute des Cantons de l'Est, dans les deux directions, pas de problème. La 15, la 30 et la 35 également. De même que l'autoroute Jean-Lesage, pas trop de problème. Traversée de la rivière des Prairies, la 13 autoroute des Laurentides de l'hésitation entre Salaberry et Gouin. Et transformé et suivra Jésus jusqu'à la fin de ses jours. La fête des jours à Jésus. Et sur une quoi? En tout cas, il y a une chose qui est sûre. Si et seulement si, sur le 800, si et seulement si Jésus a vraiment vécu comme Elvis a déjà vécu comme finalement, qui a déjà vécu Bernard Lachasse. Bref, il y a une chose qui est sûre, finalement son histoire s'arrête à 33 ans sur une croix. Peu importe comment il a vécu avant, pendant, j'avais OK. To Porta Plata. Avec Michel Roy dès 16h. À 18h, collection 940. Puis dès minuit, Nostalgia nous fait mieux apprécier la nuit. AM 940. L'essentiel de l'actualité. La mise à jour complète des nouvelles au présent. Aujourd'hui, lundi 20 mars, bonne fin de journée, mesdames, messieurs. Voici vos informations. On poursuit les recherches dans les décombres de l'édifice patrimonial du Vieux-Montréal qui a été ravagé par les flammes jeudi dernier. Les pompiers et la police de Montréal travaillent d'arrache-pied pour sortir les corps des personnes disparues dans cet incendie. Ben oui, mais arrête, c'est supposé être déjà fait. Voyons, c'est d'une aberration, votre affaire, quand même. Il y a 7 corps qui traînent depuis jeudi, hostie. Pas capable d'aller faire l'autopsie et de faire des analyses, hostie, avec quoi? Tu vas aller chercher. Tu vas aller Ripard qui parle? Ben oui. Regarde, c'est Valérie Plante qui parlait en arrière, comme moi je fais là. Moi, regarde, veux-tu? Je vais parler, je vais continuer. Regarde comment vous êtes cons. Esti, en principe, dès là, ça devrait fonctionner. C'est plus rien dans le coffre. Il n'est pas supposé de faire. Bref. Regarde, il me semble que c'est pas compliqué, là. Les empreintes dentaires, hostie! L'autopsie! Ah, pourquoi vous laissez les corps là? Vous êtes donc bien sans dessin! N'aime pas me faire à croire que Chris, vous avez pas arrosé la building! Puis le building, il est, oui, plus ou moins sécuritaire, vous êtes capable de sortir les corps depuis jeudi. Garde, on est lundi, tabarnak. Vous êtes vraiment des Christ nuls à la mort, puis à tout ce que vous, médecins légistes, tout ce que vous... Ah, ben, vous êtes cons. Public. Aux États-Unis, Amazon va supprimer 9000 postes. Ah, c'était ça! Ben, il devrait le faire ici, Asti, Jeff Bezos! Asti! Tous ceux que t'as engagés, Asti, parce qu'ils portent un masque, qui ont un couvre à visage, qui ont contaminé tout le monde, câlisse, qui ont été vaccinés. Renvoie-moi ça! Ça travaille en cabochon. En plus, ça travaille à la porte ouverte, Asti. C'est pas compliqué. Si vous voulez même me filmer, je l'ai pogné selon le fait, Asti. Oh oui! Mais
Astérix, Obélix, Unifix, Panoramix et tous les Gaulois sera publié à l'automne. C'est ce qu'annoncent les éditions Albert René. Conrad, le dessinateur attitré de la série depuis 10 ans, fait désormais équipe avec Fab Caro, qui signe son premier scénario campé dans le petit village gaulois. 1550 mètres Et au sport, Brandon Gallagher, Jake... Ben, ça, on s'en calisse. Non, mais il y a une affaire que je comprends pas. Ça a l'air d'être une bonne nouvelle, mais les 12 travaux d'Astérix, hein? Je vis vraiment dans au moins 2... Ben, quasiment dans les 12 travaux, hostie. Il y a un moment donné, c'est surtout la passe de la Maison des Fous, là. Mais hier, c'était vraiment la plaine des trépassés. Débutant le matin et... 1200. J'avais des arbres au gros synchro. C'est tellement bien fait. Oui. Ça, c'est comme les gens participent aussi. Tu comprends? Là, on est en train de participer. Tu sais qu'on disait, on comprenait pas pourquoi que quand un Haïtien partait immigrer ailleurs, perdait sa nationalité d'Haïtien, pourquoi que quand il revenait dans le pays, pourquoi qu'il ne pouvait pas automatiquement réintégrer. Il fallait attendre un laps de temps. Puis là, c'est comme arrêtez! Ceux qui veulent... Ça veut dire, mettons, tout Montréal-Nord. Non, mais face à part, là. Ça veut dire que tous ceux au Québec, là, qui sont finalement nationalisés, qui auraient dû être nationalisés québécoises, en tout cas, mais que là, pour le vrai, vous vous êtes dit, OK, ils sont nationalisés canadiens, mais le fait qu'ils voudraient retourner là-bas, ils ont perdu la double. Finalement, ils ont perdu leur citoyenneté haïtienne. Voyons donc, vous êtes des cons. Faire allégeance à une nationalité n'empêche pas de garder et de conserver sa propre nationalité. C'est ce que vous faites faire, au Québec, puis que vous faites faire au Canada. François Legault, Justin Trudeau, vous êtes des cons depuis des années de bord, rendu là. Ah, je m'excuse, là. Moi, j'ai toujours opté pour la double, la triple ou la quadruple citoyenneté. Voyons donc! Crise de gang de capoche. L'ambiance aussi est très chaleureuse. شاشات الهواتف المحمولة وقسم العثور على جلسات. C'est le parti ici. लेकिन मैं डेफिनेटली कहूँगा अगर ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੇਟਸ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚ ਹੈਗੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਬੱਚੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਕੈਨੇਡਾ ਚ ਹੋਏ ਨੇ. Chaque jour est rempli de toutes sortes de situations qui peuvent nous agacer, comme une toux que François Legault a monté ça en épingle, puis faire peur à tout le monde. Il y a 690. Là, j'avoue que je suis moins ça. Je déteste pas habituellement ce qui pourrait être plus ou moins électronique, tout ça, ben, des fois, je passe. Petit dégât d'attaque, le cul de marbre. Oh, mais 690. Sur ce, c'est à 15h. À la prochaine chicane, François. Hey, c'est à 15h? Oui. J'ai oublié de le dire, comme il faut. François Legault, c'est à 15h. L'heure du crime. À la prochaine chicane, François.